ذكر وموعظة ونور. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ikhwatal iman, onora ekkán kéyal goijjó ni, Allah tabaraka wa taalar samne añárattú házir ówa foribó. Yomul kiyama, añára duniyair mazé zedún ham goijjí, iín beggún Allah tabaraka wa taala ye añárálla lekí raikké, añárar samnettú fec goríbo. Zettún mazé añárar samnettú fec goríbo, eçé añára faiyum de, añára duniyair mazé zedún goijjí, cúñço goijjí, boro goijjí, ekkán uddá hári no faribó, ekkán uddá házi no zagói, beggún Allah tabaraka wa taala ye lekí felaiyé. Tóile añára yomul kiyama zettún mazé e kitab ibá añárar samnettú aái zaibó goi, añárattú beca beci taajub aái zaibó goi, añára beca beci istegrab goríyum. Endilla cúñço ham, boro ham zedún goijjí, iín beggún keneçé, luwai goijjílam, zahiri goijjílam, beggún keneçé, honíkka hoi no fara ham goijjílam, beggún keneçé. La hawla wala quwwata illa billah. Lekin hédin zaiyaré añára hédin afsus goilleyó añárálla faida óito no. Allah tabaraka wa taala ye iín beggún lekí raikké, beggún añárar samnettú fec goríbo. Eén honíkka kéyal no goijjó de, aññí duniyair mazé ze kessú goijjí, iín akérator mazé añár samnettú no aibó. Iínolla añálla honó hísab kitab no óibo. Iín diyaré añáttu perecan ówa no foribó. Allah tabaraka wa taala ye duniyait tákite hoói diyé, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ó adoror bái boináin ól, eén ekkán din aibó yomul kiyama, héçe honó usila no tákibo, wasta no tákibo. Añár iman nan, aññí ze bála ham goijjí iín, Allah tabaraka wa taalar hañsé añárálla hísab kitab óibo. Hédin añára zedún ham goijjí hín beggúnor hísab óibo. Te Allaye hoódde, ó añár banda ókkol, tuáñra yomul kiyama beggún Allar samnettú zaiba de, Allar muúntu házir óiba de, yiánor ekká dhoraiyó. Ki gorór, ki no gorór, ki soór, ki no soór, ki hoór, ki no hoór. Iín ekkána onorá kéyal goijjó, zar zargún tete hísab goijjó. Allah tabaraka wa taala yomul kiyama beggún aní muúntu dibo. Honíkore zulum no goríbo. Honíkore zulum no goríbo. Tuñí adde aññí no gorí de ham loi Allaye añáráre hísab no goríbo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Aññí zodi cúñçottu cúñço, ekbare balu fán, uggúa cúñço balu fán, ó uggúa ekbare cúñço dahá no zai, héttor zodi bála ham goijjí de óile Allah tabaraka wa taala ye iín añáre samnettú aní dibo. Zettor óibo uggúa bura ham goijjí de óile Allah ye añáre aní dibo. Zodi bála ham goijjí de óile bála aññí ajar faiyum, sówab faiyum. Zodi háraf ham goijjí de óile yiánolla saza faiyum. Hétolla ikhwatal iman, añára ham goríbar age ekkána kéyal gorí, aññí ki gorír no gorír moribar age, iínottú toba gorí. Allah tabaraka wa taala e tobar dorza kúla raikké. Añára toba goríbolla cómoi asé, añára toba gorí félai zoldi goríyaré. Ar 1 bosór baade goijjúm, 2 bosór baade goijjúm, 3 bosór baade goijjúm, endilla hoiyaré no táikko. Ikhwani wa ahbabi al kiram, beca beci afsus gorá foribó. Beca beci afsus gorá foribó, lekin afsuse ham no dibo. Duniyair maze zodi añára afsus gorí fari de óile, duniyair maze toba gorí fari de óile, duniyair maze hañda rada gorí fari de óile, Allah tabaraka wa taala añára maf goríbo. Lekin akérator maze zafán intezar no goijjó, duniyaittú niyol fán intezar no goijjó, zeto cúñço ham óibo goi, zeto cúñço guna óibo goi, yiánor hísab no óibo hén no goijjó. Cúñço adde boro, beggún Allah tabaraka wa taala ye Ayat ibár mazé hoói diyé, "لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Añí cúñço goilleyó, añár nozoror mazé cúñço, Allah tabaraka wa taala iín beggún lekí rakíbo. Tóile añárattú juab dibolla bóli toiyari gorá no foribó né, ikhwani wa ahbabi al kiram, ó añár adoror bái boináin ól. Añára golotor mazé así fánla. Añára zubanoré hefazot gorí, añára sukóre hefazot gorí, añára háttengoré hefazot gorí, añára fottí din Allar ikká ruju ói, touba gorí, guná maf sai. Zar guná te hoi fari, añí hodún guná goijjí no gorí híin, añí zani. Iínottú añára touba gorí. Eén no buijjé de añí guná gorí de híin, iín de asé háñsi zar goi, iín hári zaibo goi, iín búzi zaibo goi, eén no buijjó. Ze zobinor mazé añára así, zobin iíne, e zobine iínoré rekóding gorér, iínoré sojjil gorér. Añárar háte thénge gobá dibo, añárar zubanor mazé thala maribo, añárar gaa same gobá dibo. Allar malaikaye gobá dibo, Allah tabaraka wa taalar elom mazé iín beggún asé. Honómikká háribolla zaga nái, honómikká háribolla zaga nái. Hétolla añár adoror bái boináin ól, juan bái boináin ól, beggún Allar ikká ruju ó. Añárattú zagói foribó, añárar háyat bicí lamba no, baiththá háyat. E háyat yián baiththá, lakin mori bade ziyán háyat cúru óibo, yián beca bicí lamba. Hóboror mazé keéngorí ekela, hóboror mazé keéngorí ekela. Zodi añára zodi duniyar mazé guná goijjí zodi guná hín liyaré añára bicí azabot no tákiyum né, bicí perecanot no tákiyum né, ocántir mazé no tákiyum né. Allah ye añára onora beggúnore touba goríbolla toufik douk, bála ham goríbolla toufik douk, golotottún wafes aibólla buli añáre toufik douk. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.